pense que les trucs qu'on fait ici qui me marquent le plus, qui va avec l'idée d'être entre les murs de l'aéroport, c'est la gestion des conflits. On est des humains tous très différents des uns des autres. On est ensemble et qu'est-ce qu'on fait? Il y a beaucoup de gens qui disent qu'il faut des chefs. Par exemple, quand on atterrit en garde à vue, ils demandent à chaque fois qui décide, qui prend les décisions. Moi, avant de venir vivre sur la ZAD, du coup, je disais beaucoup des « Mais si, c'est possible de vivre sans l'État !» Et puis, venir vivre là, d'un coup, ça m'a fait me dire « Tout ce que t'as toujours dit, tout ce que t'as toujours prôné, là, tu peux essayer. Vas-y, essaye pour voir !» Ah, ben c'est bien galère. Eh ben, je sais pas, en même temps, c'est compliqué, je trouve, parce que tu vois, moi, d'habiter à la ZAD, je trouve, ça met des doutes aussi sur la question de l'État. J'étais arrivé plus avec des convictions anarchistes. Et aujourd'hui, je me dis, en fait, vivre sans État, c'est pas ça. Ah ben non. Mais bien sûr, parce que il faudrait inventer. Et s'émanciper des institutions de l'État, c'est désirable si c'est fait de manière collective, avec un nombre suffisant de gens qui ont la tête sur les épaules. D'isoler des violents zadistes, c'est en partie, il n'y a pas que ça, mais c'est ils veulent des têtes à faire tomber. Une réunion, c'est très froid, parce qu'il y a des tours de parole, parce qu'il y a des trucs qui font que tu peux pas dire tout ce que t'as sur le cœur au moment où t'as envie de le dire, alors que le rap, ça se fait sur un coup de tête, quoi. Croire en l'État, alors ça, c'est un vaste sujet que j'avoue, je l'ai pas remplacé par quelque chose d'autre, mais bon, je révolutionne pas tout le monde dans la tête. Du coup, ça demande chaque instant de se couper soi-même la tête, quoi. Pour moi, tu vois, la victoire de l'aéroport, c'est pour ça que c'est une super grosse victoire. Oui, mais enfin, si ça part juste en gros truc agricole, il y en a, ça leur remonte à la tête, ça leur grise un peu.